La chèvre et le loup. La chèvre et le loup voulurent devenir riches et s'associèrent pour faire valoir une métairie. « Loup, dit la chèvre, les bons comptes font les bons amis. Avant de nous mettre au travail, il faut bien faire nos accords et convenir de la part que chacun doit prendre dans les récoltes. L'un de nous aura ce qui poussera sous la terre et l'autre ce qui poussera dessus. Choisis, je me contente de ce que tu ne voudras pas. » Chèvre, je choisis ce qui poussera dessus. La chèvre sema toute la métairie en eau, oignons, érables, de sorte qu'elle eut toutes les têtes et que son pauvre associé n'eut que les queues. « Je me suis trompé l'année dernière, dit le loup. Je choisis pour cette nouvelle année tout ce qui poussera sous la terre. La chèvre sema toute la métairie en blé et en seigle, de sorte qu'elle eut tout le grain, toute la paille, et que son pauvre associé n'eut que les racines. Alors le loup se promit de punir la chèvre de ses mauvais tours et de profiter de la première occasion où il serait seul avec elle pour la manger. Mais celle-ci devina la pensée du loup et se tint sur ses gardes en attendant le moment de se débarrasser de son ennemi. Un jour, le loup s'en alla trouver la chèvre. « Bonjour, chèvre !»« Bonjour, loup !»« Chèvre, j'ai bien de mauvaise soupe à la maison, et je viens goûter la tienne. »« Avec plaisir, loup !» Le chèvre servit donc au loup une grande assiétée de soupe. Ensuite, ils allèrent se promener jusqu'à une église dont la porte était trouée. « Chèvre, dit le loup, entrons dans cette église pour y prier Dieu. »« Avec plaisir, loup. »« À présent que nous sommes entrés, chèvre, il faut que je te mange. »« Imbécile, va. Je suis vieille et maigre. Tu ferais un triste repas. Mange plutôt cette miche de pain de 15 livres que quelqu'un a mise pour le curé sur une marche de l'autel. »« Oh, tu as raison, chèvre, allez, je vais manger cette miche. » Le loup se jeta donc sur la miche, et la chèvre profita de ce moment pour sortir par le trou de la porte. Mais, quand le loup voulut en faire autant, il se trouva que tout le pain qu'il avait avalé lui avait tellement enflé le ventre qu'il ne pouvait plus passer. « À mon secours, chèvre! Le trou de la porte s'est rapetissé. »« Eh non, loup, c'est ton ventre qui s'est enflé. Allez, tâche de sortir de l'église en grimpant le long de la corde de la cloche. » Le loup se pendit donc à la corde et mit la cloche à la volée, de sorte que les gens de la paroisse accoururent à ce tapage. Quand ils virent à qui ils avaient affaire, ils s'armèrent de fourches et de bâtons. La vilaine bête faillit y laisser le cuir et s'échappa tout en sang. La chèvre, elle, qui regardait de loin, riait comme une folle.